2030 ашықәс ааиразы сааҭқәак аанхоит. Ари аныҳәа ҳтәыла ауааԥсыра реиҳараҩык аҩны рҭаацәарақәа рҿы иаԥылоит. Арҭ аминуҭқәа рзгьы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Аха џьоукы ашықәс ҭыҵызтәи аҵх русурҭа ҭыԥқәа рҿы иаԥылар акәхоит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп ҳколлегацәа, Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа. Есыҽнеиԥш уахагьы аныҳәа аламҭалазы ателехәаԥшра астудиа аппарат уадаҟны аусура еилашуеит. Абраҟоуп аефир аҿы ицо анҵамҭақәа зегьы ахьеизырго. Уи аус азы аҭакԥхықәра зду арежиссиор-ҭыжьҩцәа роуп. Нона Кәыроглы Аԥсуа телехәаԥшраҟны аус луеижьҭеи 20 шықәса иреиҳауп. Лара изныкымкәа ашықәс ҿыц лусурҭа ҭыԥ аҿы даԥылахьеит, сынтәагьы аҷаԥшьара лықәшәеит. Есышықәса еимаҳкуеит, нас изықәшәо усгьы аӡәы имур ҟалаӡом уи ауха, усоуп ишыҟоу. Ара нас ҳамацара ҳаҟаӡам, аредакторцәа ара иҟоуп ауха, ажурналистцәа ргәыԥ аус руеит. Ақалақь аҿы имҩаԥысуа аныҳәатә концерт аҟынтә ишиашоу ицо аефирқәагьы мҩаԥаҳгоит. Ажәакала, асааҭ 12 рзы абра ҳаԥылоит, абра шьжьымҭанӡа ефир цонаҵы абра иаҳхаҳгоит. Ҳара ҳусура ус иҟоуп, ҳашьцылахьеит уи. Аԥсны иқәынхо зегьы ирыдысныҳәаларц сҭахуп ашықәс ҿыц ҳазҭало. Ирзаанагаат агәырӷьарақәа дасу рыҩнаҭаҿы, ирзаанагаат аманшәалара, ақәҿиарақәа, агәеизҳара. Аефир цонаҵы астудиа атехника џьара еиԥҟьарак аиур, уи аԥызхуа ателехәаԥшра аинженерцәа роуп. Уахатәи аефир иахылаԥшуа Руслан Ҳаџьымба 30 шықәса ҵуеит араҟа аус иуеижьҭеи. Урҭ рахьынтә иара ишигәалашәо ала, 15-нтә иреиҵамкәа ашықәс ҿыцызтәи аефир аҿы аусура иқәшәахьеит. Новый год тоже надо кому-то работать, для того, чтобы зрители могли посмотреть программу нашу. И в этот день, наверное, и работа более ответственная получается. А вообще, конечно, настроение праздничное. В Новом году желаю всем здоровья, удачи, благополучия. С Новым годом! Аныҳәамшқәагьы аусурмшқәагьы ззеиԥшу аҳақьымцәа ҳазҭало ашықәс ҿыцгьы дасу аус ахьыруа ахәышәтәырҭақәа рҿы иҟоуп. Уажәы еилаҳкаап арҭ аминуҭқәа рзы урҭ зҿу. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҟны ачымазцәа ашықәс ҿыцтәи агәалаҟазаара роурц азы ахәышәтәырҭа анапхгара аҟәшақәа зегьы еилаарцыруа идырхиеит, аԥсаӡқәа рҩычеит. Уажәазы араҟа ишьҭоу ачымазцәа рхыԥхьаӡара уамак ишырацәамгьы, аҟәшақәа зегьы рҟны аҳақьымцәа, амедеҳәшьцәа, иара убас аилыргаҩцәа ҷаԥшьоит. Аҳақьым Зосҳан Ҭраԥшь ҩышықәса ҵуеит ахәышәтәырҭа аԥҟара аҟәшаҟны аус иуеижьҭеи. Ҵыԥх еиԥш сынтәагьы ашықәс ҿыц иусураҟны даԥылоит. Ҵыԥх ашықәс ҿыц ауха ҭынчын, ус џьара машәырк ҳәа уҩыза иҟамлаӡеит. Сынтәагьы даара ҳгәыӷуеит, абри ашықәс ҿыц ауха рызегь досу рыҩнқәа рҿы еицаԥыло, машәырк ҟамло. Ҳарҭгьы иаҳҭахын аҩны ҳаԥылар, аха ҳус иадҳәаланы иахьа ахәышәтәырҭаҿы ҳаҟоуп. Аԥсҭыжәлар исҭахуп ирыдысныҳәаларц ҳазҭало 2020 шықәса аԥхьа инаргыланы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара. Ирҳәоит, ашықәс ҿыц ушаԥыло еиԥш ауп ишынаскьауго ҳәа. Ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит ари аҵхгьы ҭышәынтәаланы имҩасып ҳәа. Макьана ачымазцәа ҳадаҳамкылац, аха ҳгәыӷуеит ҳчымазцәа ҟамлап ҳәа, избанда урҭгьы шьҭа ашықәс ҿыц иаԥылароуп, ачымазара Анцәа иҟаимҵаат, агәабзиара зегьы ироуаат, ашықәс ҿыц рыдысныҳәалоит зегьы. Всех с Новым годом, с новым счастьем, чтобы голубое небо было как внутри дома, так и снаружи. Счастья всем, здоровья! Уахгьы-ҽынгьы аус зуа аусбарҭақәа иреиуоуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра. Ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы аус руеит уи аҟәшақәа. Аҭагылазаашьа ҷыда ахьыҟалаз аҭыԥ ахь иаразнак идәықәлоит аиқәырхаҩцәа. Убри аан адырра ҟаҵахоит аминистрра амч анапхгарҭа ҭыԥ хадахьы. Ҳара ҳусура нас иахьынӡаҵанакуа, ҳәарада, аҭыԥхықәра ду ацуп азыҳәан, ҳаизасуеит, аҭел еимаҳдоит, аҭаацәарахьгьы ҳарзасуеит, ираҳҳәоит, ашықәс ҿыц рыдаҳныҳәалоит, убри ала нас ҳажәақәа хҳаркәшоит, уиоуп. Иааиуа ашықәс ҿыц азыҳәан Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, аныҳәа иаднаҳәалоз агәабзиара, агәамч, аманшәалара, ргәы ишаҭаху Анцәа иҟаиҵаат, машәыр Анцәа ирыдымкылан. Ашықәс ҿыцтәи аныҳәамшқәа раан ауаажәларратә шәарҭадара аиҿкааразы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аус еиҳа иарӷәӷәоит. Аусуцәа ҩ-гәыԥкны ишаны иҳамоуп. Ауха, ашықәс ҿыц ауха аус зуеи, адырҩаҽны амза 1 азы аус зуеи. Ашықәс ҿыц ауха азы ара иаԥылоит актәи агәыԥ, насгьы амҩадуқәа рҿы ирыхьчоит, аҭагылазаашьа иҟоу гәарҭоит, арахь зегьы ҭелла иаҳзаарыцҳауеит аҭагылазаашьа иҟоу. Иаҳзааиуа ашықәс азы ҳауаажәлар ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, иаҳа имаҷны амилициа иаднагало, аманшәалара рыцзаат, рҭаацәа изҭаху, ирҭаху рыгымзаат, абзиара рзыҟалаат, ҽаанбзиала шәнеиаат ҳауаажәлар зегьы. Иара убас аныҳәамшқәа раан аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа русура зегьы амҩақәа рҟны ашәарҭадара аԥҵара иазкуп. Амҩаԥыԥшҭатә маҵзурақәа аус руеит амҩадуқәа рхырхарҭақәа зегьы рҟны. Ашықәс ҿыц ауха ихадоу аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ахьеиҿкаахо аҳҭнықалақь Аҟәа аҳәынҭавтоинспекциа аусура иаҳа ирӷәӷәахоит. Аекипажқәа ҳамоуп быжьба агород аҿы. Аус аганахьала автопатрульқәа раионцыԥхьаӡа иргыланы иҳамоуп: Новый район, Старый посёлок, Турбаза. Аҩныҵҟа аусзуҩцәа ԥшь-екипажк аҩныҵҟа аус руеит, агород иалагьежьуеит, автопатруль ҟарҵоит. Хынаԥш-ааԥш ус аԥсхы зқәу ауаа рыҩнаҭақәа рҿы иҟазар акәхап макьана, 12 раамышьҭахь асааҭ излаҳалшо ала ҳархылаԥшуеит, иҵегьы ирацәахозар акәхап. Ҳаԥсны иқәынхо ҳауаажәлар рзыҳәан ҳазҭало ашықәс ҿыц 2020-тәи шықәса ирзеиӷьасшьар ҳҭахуп агәабзиара, агәамч, амашәырхара ирхыгазаат. Илашоу, иразу ашықәс ҿыц аныҳәазы иҳамоу алшара ҳхы иархәаны, сара, Алика Ҭраԥшьԥҳа, оператор Степан Мартиросиан. Гәыкала ишәыдаҳныҳәалоит. Хҭыс бзиала ибеиахааит иааиуа 2020-тәи ашықәс ҿыц. Ҽаанбзиала, Аԥсынра!